Cześć, tu Bonton, do Donana. Słuchajcie, kończę frezarkę. Jak widać jeszcze trochę brakuje, ale już jestem w stanie na niej frezować. No i uruchamiam sobie takie testy, żeby poznać wszystkie, powiedzmy, i takie choroby wieku dziecięcego. Pierwsze co mi wyszło to, że przy 20 tysiącach obrotów ona dostaje taki drgań, że to się wszystko tutaj momentami odkręca. I pokażę Wam. Uwaga. No, ale nie wszystko muszę na pełnych obrotach frezować, to raz, a dwa, że no, chciałbym teraz przy pomocy samej frezarki przekonstruować całą oś Z, bo to jest najwięcej rzeczy takich z ręki robionych i no, wyszło niedokładnie po prostu. A jak widać jest na przykład taka płyta, w której jest masa otworów, to wszystko mogę już na frezarce zrobić, to będzie trochę dokładniej. Druga rzecz jest taka, że samo wrzeciono schodzi za wysoko, znaczy jest tutaj za duża odległość do stołu i taki pierwszy problem, który napotkałem, drugi, no to jest mocowanie materiału do stołu, bo tutaj nie ma w tym momencie jak i coś tam próbowałem wczoraj frezować, ale właśnie krzywo mi się to mocowało i tak nie wyszło. W związku z tym dodam tutaj sobie dwie takie płyty, mam paździerza, na to przyjdzie płyta MDF i mam dużo takich nakrętek pazurkowych, one będą wiercone od spodu i będą tutaj otwory od wierzchu, będzie można sobie materiał takimi łapkami dociskać do blatu. I żeby to zrobić, mam tych nakrętek bodajże 100, no to już samą frezarką zapnę sobie większe wiertło i zrobię sobie program, będzie mi nawierci mi te otwory tutaj równomiernie. Gdybym chciał to zrobić ręcznie, to musiałbym to wszystko rozmierzyć, zapunktować i tak dalej. A na frezarce powinno się ogarnąć raz, dwa. Spróbuję Wam to później na timelapsie pokazać.
już coś ustawione jako dystans takiej kartą, który musi się zmieszczyć i spróbujemy zrobić takie kółeczko do testu. Idziemy z koksem.